Songon on do hape pangalahom molo di pudingku ate. Sai adong do hape doli-doli ro tuson mandapothon ho. Patut ma molo hutelepon ndang olo mangangkat. Sahalakku do ison i, dia adong jolma ison? Doli-doli na dia? Je au, ndang jolma au, dek. Jolma do ho. Asing. Ndang sangka rohangku songon on pambahenanmu tu au. Ngeri ma pokokna, ngeri. Hape bou do gedek-gedekmu, ndang hea huparsoalhon. Huterima do ho apa adanya. Alai tong ma ho selingkuh. Bah. Jadi bau bangke ni bagudung sian nangkaning i, bau gedek-gedekmu di. Baba ni on. I do bau gedek-gedekna di lae. Apala pas ma songon i bauna. Alai tong ma selingkuh on. Bah. Untung ma iba boa lae. 2 jom nai ra au hundul ison lae. Nga olo hona paru-paru basah au ala ni gedek-gedek ni itoan on. Au pe ala ni parsoalan gedek-gedekna i do lae makana jarang hujumpang imana. Alai imana ndang hea merasa. Sai didok ma au na malas pajumpang dohot ibana. I gundar ma nian gedek-gedekna i. Manang i dorsmir. On daong.